Amen and amen, amen. Praise be to God. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Eh bengishito ukuthi namuhla sitawuqhubeka kakhulu ngemthandazo. Eh ngisengajiki kuloko. Kodwa nje I just want to mention some few things from la funde khona make mabaso namhlanje. Usifundele isifundo sekuqala ku-Exodus kanti uqale ngelihubo empeleni lihubo 106 from verse 25 to the end and then ku-Exodus ngibabathe akaphinde abize isibabazo angeva kahle chapter eh, this chapter 17 verse 1 to 7 la khona bantu bavukela Mose ngenxa yekoma bebabulawa koma eh bakhonona kabuhlungu uNkulunkulu wakhuluma kuMose ukuthi thatha induku uyoshaya leli tshe dokhokha emanti aphuma emanti ababa kwathiwa ngemanti asemasa ngoba abantu bavukele uNkulunkulu bakhonona against God and eh, kukhonona kubi kakhulu umuntu let alone ke kithi thina lesikhonwa kuNkulunkulu asiside is something that is very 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 bad kukhonona because masikhonona sisuke sithi ngalamanye amagama there is something better than lokho kukhona lokunqono so ke uma sikhonona against God sisho ukuthi ukhona uNkulunkulu ongcono kunalo so we must be very careful and then wazoyasifundela ke kuColossians chapter 1 verse 15 to 23 la khona kunetinto nje letimbalwa letingithintile lengicabanga ukuthi umuntu angafuna nje kwendlula kuto before singene emkhulekweni umpostoli Paul umveta Jesu njenge mfanekiso waNkulunkulu longabonwa eh, iyangijabulisa le ndlela umpostoli Paul eh, lekamveta ngayo Jesu ukuthi he is the image of the invisible God eh, lela kusuka khona it was more of like an icon i-icon noma i-image iyayiveta sithombe sento injengoba injalo kungesiyo kodwa mawubona lesithombe kube ingathi ngiyo lento loyibonayo and ke lengifuna nje ukuthi ngithi kukuthi kancane lapho ukuthi Jesu ngesakhiwo sakhe semtimba as a Jewish person ngishilo ngathi ngiyabona kuyitolo kukuthanda ngathi Jesus was benguJuda phaqa ngalokwanele nangalokufanelekile adalulwe kiwo emaJuda but lokho did not confine Jesu ukuthi agcine emaJudeni Jesu waba webantu bonke that's why the Magi they came the wise men came eh, nalabanjani nalabanjikile nalabaphuyile nalabanegama nalabangenagama Jesu ungewabo so ke lokhu ke lakakushoyo umpostoli Paul akasho ukuthi uNkulunkulu ufanana naJesu nangabe Jesu une unemakhi la kusho ukuthi naNkulunkulu unemakhi la in other words Paul says Jesus he portrays the character of God eh? uportraya the personality of God uportraya letinto leNkulunkulu angito lendlela Jesu lekenta ngayo sibona luthando lwaNkulunkulu sibona kwenta kwaNkulunkulu masibona Jesu thus eh bazalwane base Antioch bathi kumaKristu ekuqala these are Christ like hayi ngoba beba sebafana naJesu kodwa tento tabo tafunda leti taJesu kwase kuthiwa lawa nemaKristiano so ke that is one part lebengifuna ukuthi ngendlule kuyo number 2 lengifuna kwendlula kuyo 9 le verse 16 18 ngoba konke kwadalelwa kuyo lokusezulwini nalokusemhlabeni eh lokubonakalako kukhona lokusele kancane la kuthi futhi ngiyo yematibulo yon ayo yonke indawo lako loko is very important because Paul here lokusele kokuthi lebekufanele kusho nje ekuqaleni kokuthi Paul was addressing iheresy ebandleni laseKolose. Why in prison, njengoba ngishito ukuthi Paul was in prison, he was suffering in prison, but Paul, he used his opportunity of suffering to relay the message. Wafundisa lolo kungiko lokhu kusifundisa ukuthi noma ungaba buhlungu kangakanani, bantu bakulimate kangakanani, musa kukhohlwa kurelaya the message of God's love. Noma wena ungabuva buhlungu, buhlungu bakho bucontaine kuwe, kodwa i-message ayiphume iye kubantu, iphile, iyophilisa abantu. So Paul was addressing i-heresy lesayikhona lapha ebandleni laseKolose. Edingena kathi ulitibulo lendalo. Asika-understand ngale butibulo bethu bekudalana lapha ema-African ethu, noma ngale understanding. Let's go back to the Greek roots, kuthi kubuyaphi le gama lelithi protokos. In protokos, it means in supreme, uphambi kwako konke, usetwa in rank, usetulu kwako konke. That is how it is put. It is not about uzalo here, it's about i-order yaNkulunkulu, ukuthi Jesu usetu kwawo konke, uphezu kwako konke. In other words, he is God kuko konke lokudaliwe uNkulunkulu. And then so yabuya lapha ku verse 16 la 17 khona ukuthi ngobe konke kwadalelwa kuyo, lokusezulwini nalokusemhlabeni, lokubonakala kona lokungabonakali, noma ke kutihlalo tebukhosi, nome kubukhosi, nome bembusi, nome tiphathimandla, konke kwadalelwa, kwadalwa ngayo futhi kwadalelwa kuyo. Lana nakabala athi nome kubukhosi, number 1, nome kubusi, number 2, number 3, tiphathimandla. Ngibale kahle? No, tihlalo tebukhosi, ebukhosi, babusi netiphathimandla. Lokhu lakubalako lokungu-4, umpostoli Paul ubala ema-ranks etingelosi, ngemarenki langalakhona in the spiritual realm, kwekuthi kunebukhosi le, kunetihlalo tebukhosi le, kunebabusi le, kunemandla lakhona in the, no ethi wawo konke. Noma Sathane akaku-imitator naye abeke ebukhosi bakhe emkhathini, tihlalo takhe emkhathini, babusi bakhe emkhathini, lokunemandla emkhathini, but Jesus is supreme over all, ungetulu kwako konke. So uma ngabe ukholwa nguye, you must not be intimidated ngemandla lakhona emkhathini. Hey, sekunamadimoni anemandla ke nasemkhathini nyalo. Hey, nyalo sekunetihlalo letinjani, but ikaze uze uve ungesoyethuka. You must know the fact that Jesus is supreme over all, ungetulu kwako konke, no matter how fearful or intimidating it is, but Christ is above it all. Ah, endlule lapha athi, yabona ke, iyangibusisa lo verse 18 meke 19, uthi yona iyinhloko yemtimba wayo lolibandla, ngiyo lesiqalo lelitibulo kulabafile, kuze kuthi kuko konke ibe yiqala. Uyinhloko yebandla lakhe. You see, thina as a church we have given, angathi ngiyakubita ngikuthini lokho, akusho ukuthi uyinhloko yale tingelosi. Tingelosi kusho ukuthi tirenka ngaphansi kwelibandla, uyinhloko yena yelibandla. Lokho ukuthi uNkulunkulu uthathe libandla wawulibeka etulu kakhulu. That's why when we pray as a church, uNkulunkulu uyayinaka imikhuleko yethu, ngoba ithintelana nenhloko lenguJesu. Le Jesu makafuna kwenta tinto will use his hands, tandla tikuphi? Tisemtimbeni, ema-lungs and tinyawo, yini yini, konke kula mtimbeni. You can count tinto leti emtimbeni wemuntu. Lokho ukuthi Jesu, in order to manifest himself emhlabeni, usebenza ngelibandla. Tingelosi noma titinkulu kangako, kodwa no tiyite le active role. Uma ngabe uNkulunkulu atothi sebenzisa uNkulunkulu tingelosi emhlabeni, kupita ukuthi atimbathise umtimba. umtimba wemuntu kube ungathi wena kufike abantu atokusitha kanti bekuyingelosi iyembethe lo mtimba ngoba angeke ikusite in the spiritual body. Kudingeka ukuthi lo tositha benyama abe senyameni, abe umuntu wenyama. So ke lana uthi lo mbhali uyinhloko yelibandla lakhe, libandla laKristu. Bazalwane, funa silibone li-supreme phezu kwako konke, singaboni lenye into yeqa libandla laKristu. You must, kulo mnyaka wa-2026, tetamele nkosi yami ukuthi ube sebandleni. Waba sebandleni, kunetinto letiningi lototithola, kune-support. Ngibhalele ngathi, thank you for your support. We are being supported by the Church of Jesus Christ in our daily needs. Sisahamba emhlabeni, bayasithandazela, bayasikhuthatha, bento lokho nalokho lokusi-empowerishako. Otherwise ngabe siganhleka phansi sife ngenxa yetimo lesihlangabetana nato, but because we belong to the body, we get courage and support. Uyayibona into yeBhayibheli imnandi kanjani? Now lithi lelivi laNkulunkulu lapha, ngiyo lesiqalo nelitibulo kulabafile, and isiqalo nelitibulo ngiyo leya ekufa kuJesu was not a by the way. He gave himself, watinikela yena ekufeni. Akazange Jesu abalekele kufa. Wathi nakufika kunumber 7 wathi, "Baba, etandleni takho ngiyawunikela, ngiyawubeka umoya wami." Awuzange umoya uphume ngenxa yetinhlungu. Akazange Jesu afe angakasho ukuthi now is my time to depart, to depart. Kuthi Jesu, "Baba, etandleni takho ngibeka umoya wami," wazogebisa ikhanda lakhe, so uyafa. Lokusho ukuthi, in short bazalwane, kunento lethi Jesu kufa uyasifundisa ukuthi mafika isikhathi sekufa, let us welcome it and let us ourselves, not umfundisi kodwa mina angisho ukuthi sengikwentile konke, umoya wami ngiyawubeka etandleni takho, babi, kuze thina labasalako basale banepicture le ngasimorosti ngekufa kwami, basho bathi ufile yena, kodwa nakufa kwakhe kube into la iwelcomile, lakayithathe yena wayoyinikela etandleni temdala. Singafi bazalwane. Uyabona, ikhona into le lengethusile, kuthiwa Lazarus was not resurrected. No one has ever resurrected in this life. But what happened, it is called resuscitation. They resuscitate ngoba wavuka kwesikhashana waphinde wafa. Basemathuneni kuze bekunamuhla labavuswa nguJesu. Kwathiwa iwavusa indodakazi yabantu, wavusa abantu bani, bavuka kwesikhashana baphinde bafa. The only one lowavuka uphila kuze bephakade, lithuna lakhe li-empty, nguJesu kuphela. Kungako kuthiwa Jesu ulitibulo lalabafile, nasekuvukeni Jesu ulitibulo. And that takes us to another realm in our walk with Jesus Christ, where uthi Jesu usifundisa ukuthi ufa kanjani, aphinde asifundise ukuthi sivuswa kanjani efeni. Jesus was resurrected by the power of God. Labadweba sithombe sa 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 saLazaro, badweba sithombe lesi moros leni moros. Number 1, bekuthi Lazaro wajikiswa ezulwini, sekathi uhleli naye, sowubona ukuthi ingelosi wabidwa, wathi wabuya emuva Lazaro. Manje ucabanga ukuthi hey, kube bangiyekela kahlala le. Number 2, simoros because Lazaro yacabanga, ha, ngisatokufa futhi. So asisisihle ngoba vele wagcina afile. Now kwegcina ngci, umpostoli Paul uveda ingadi esiphambanweni. Ngiyalifuna leli verse leli, ngiyalifuna leli verse, verse 22: "Kodwa nyalo uNkulunkulu sewubuyisene nathi ngekuchitha ingadi yaJesu esiphambanweni." When Paul was looking at the cross, he could see none other than bubabofu kwesiphambano. Wabona siphambano sigcwele ingati. So the blood of Jesus Christ was on the cross. Now, ngifuna kugcina ke ngalawo magama lawo before singene emthandazweni kusho ukuthi bazalwane let's take it seriously kuhamba kwethu naJesu. Let it not be something yekuhaladisa noma yekudlala, but let's walk with him in our daily sessions sathi ukuthi he is God. Let us pray. God Almighty, we thank you for your word. We thank you for this hour. We thank you, Lord, that you will carry us through. We thank you that we thank the blood of Jesus Christ that ministers life in us. This we pray in Jesus' mighty name. Amen. May the good Lord continue to watch over you and bless you. May he make his face shine on you and be gracious to you. May he look kindly on you and grant you inner peace, such that the blessing of God Almighty, Father, Son, and the Holy Spirit will remain with us all now and forevermore. Amen. Siyabonga bazalwane. Sesiyongena ke manje emthandazweni. Sesiyongena emthandazweni asilungiseleleni bazalwane to come into prayer at this point. Singena emthandazweni kulomzuzu.